Helo. Mark dwi. Sian dwi. Wel, Sian, beth hoffet ti wybod amdano i? Beth hoffwn ni wybod amdano ti? Dwi ddim yn siŵr. Dweda rhywbeth gwahanol wrthai. Rhywbeth gwahanol? O'r gorau? Dwi'n siarad gormod. Siarad gormod. Oes rhywbeth arall ddylwn ni wybod amdano ti? Dwi'n hoffi gwylio pobl a dyfalu popeth amdanyn nhw. Wyt ti'n dyfalu'n gywir? Wrth gwrs. Edrycha ar y cwpl yn y gornel. Pa gwpl? Na, paid ag edrych arnyn nhw nawr. Pam? Edrychodd hi arno ni. Mae nhw'n siarad amdano ni, a dyn ni'n siarad amdanyn nhw. Wyt ti'n siŵr? Mae'r dyn gyda'r beret wedi dweud wrthi hi yn y sgert print llawbart fod e'n filionydd. Mae hi wedi credu pob gair. Ydy hi wir? Ydy. Ac wyt ti'n gweld y fenyw sy'n gwisgo'r het bobl? Ydw. Beth amdani hi? Mae radio gyda hi yn ei chlyst. Dyw hi ddim yn gwrando ar y dyn, mae hi yn gwrando ar y radio. A beth am y dyn gyda barf a'r siwmpwr streip? Mae e'n cwyno am y cwrw, ac mae hi yn y sgert binc yn ysgrifennu i Cosmopolitan. Dwi'n poeni amdano ti. Mae gormod o ddychymyg gyda ti. Ddwedes i wrtho ti mod i'n siarad gormod.